Chikon. Self help group akethe atum si nang contact lo, anke dak lason lason a facilities do, hari dun hak lason. Pen machine la hinu dak ke koson ma kechipon nai lalo. Ladak training thanbom yo la Canara Bank angsong adi. Oh, so video abangke dak angsong si lo dam idam arli. Oh, non dambom de ho. Oh, ne la hedi bang pen la. Oh, lake. Oh, way to SBI lapen langtum thelo mati di RSCT Diphu ladak angsong di ladak training kethan do normally non ladak di angsong dam nang ate. Oh, bang bepi la na di bang lo ke non pen. Mata hedi di so sai ba. Jo la RSCT along hedi. Non ladak si alangtum training thanbom hedi. Pilo lake? Cheese ta, kopi abang lo lake? Mozzarella cheese. Mozzarella cheese abang pilo na? Bong gani ni, dia kini mau deh. Deh, kapeng dong. Unang, unang. Type play no. First ko ke cheese asap le pino deh. First ko ke, bong unang le. Sweet corn pino. Lake pilo? Sing theke dong ba, sweet corn. Pizza ke itum kaprek kaprek item do-i mati. Ok te ok do choji, mushroom te mushroom choji, corn te corn choji, onion te onion choji, onion puta hedi itum round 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 le asep ta itum bonai pen pita me lake. Pabong bong po hedi lake lami sensan po. Veggies shot only veg, pulote veg ke la-an pizza melo. Anke mushroom putem to mushroom putem melo. To mushroom pino to. Sabse. Kenapa ke ok pichun nang ke? Okay, sekarang dia nang olive pino lagi. Coba. Non abang ke ako cheese angsong pen ako pichun nang pura. Ong mo chat non abang ke dei. Me la apuli along abang ke moida binai dei. La moida papi batang te moida chinir het. Moida pilote chinir nelong. Nang nang 15 minutes baki hong nangpo. Temperature abang 200 pinangpo, anpar ke thap. 15. 15. 15 pino la. Angsong ya apor abang 15. Oh, la, oh, apor abang 15 lo. 15 lo, 15. Temperature abang ke? Temperature abang ke 200 chok lo di. Tomon abang ke grill ko sining ke athap, aber pen, afen dak. Lai kementang lo ma sir? Kementang lo. Kementang lo di. Oh, ma koson a-taste ta pu ho. Ha? Koson lo chemi ma? Lai ma la selam ya, de nangli lo ma? Oh, koson a-taste lo? A-taste eh? Hala dak Domino's along a-taste ateng. La chemi mu ma? La chemi mu. La chemi mu di. Nangtum me dak PPC ke selam non lo? Pini ma? Oh, pini he. Pini ke la pizza semar bom lo. Pizza. Nangli ta selam lo ma pizza ke? Langdun lo. Oh, nangli hini pen otlong lo ma, klem long lo ma? Klem long. Nangli abang ke na asor ne di. Birla asor. Dak Diphu ma di. Oh, nangli laso la non son training kacharli. Ko-an days lo? 12 days di. 12 days kacharli pen nangli koson lo, hek lo ma? Oh, mane sir nangthan hedi, mane hem ateng, mane ili hem isi ateng hedi nangthan mane ni, mathe ke thek dapra mane nangthan hedi A to Z mane nangthan dap mane, mane thek thek dapra. Nangli non kacharli dun ke pi akam nanglo? Non kacharli dun ke fast food. Fast food nang. Mane chow dolo, burger dolo, momo, lahai dolo. Anke la thek pame kalo pulote nangli konat lo kachingpu dam ke? Neli ke matha ke neli methang aduk mane Birla si chingpu. Birla si chingpu dam di. Oh, anke komantu lo ladak pen tanglap lo pulote nang Birla along kangpu dam ke? Neli non mane non. Laso singkan lo ma? Matha laso ningkan lo ma sing. Oh. Chingpu ko jalo. Oh, aphrangsi pini nangli men ke ko ke? Neli men ke Kar-et Phangchopi, neli Kar-et Phangchopi. Birla pen. Non nangli ke nasi dolo? Non he. Neli SBI RCT lo. Ladak nangli kopine akam ma ladak ke bang ke mate. Oh, la fast food kabonai kacharli aphan si neli bang. Oh, nangli nangli rong ke? Neli rong Langsoli-et. Langsoli-et di. Lumding Road. Lumding Road Langsoli-et. Amat nangli laso la non lom la training isek nangli konat lo do, hem pensi bang ma mate ladak neli Diphu hem si dolo. Bang dak kedo athai hotel bang free pensi he. Oh, oh. Seta neli bang ke hem pensi bang bang ke. Oh, ladak kacharlidun pen nangli ko-an theklo non bang ke? Neli ini ke la thek pura lo ma mate koson lo? Teng teng teng. Ini kethek si ke-ong lo. Oh, kethek si ong lo di. Anke nangli la konane, konat lo nangli lason akulat kachongpu dam-i pu athai ke? Kamatha nangli ning hang. Kulat kachongpu abang ke neli non abang ke di. Matha thek kelang yo, konat kong de. Di ke BJP ati neli matha le tame. Ingpuji tame konat lo nangkangpu dak Diphu, Diphu along ma mate Langsoli-et ma. Ingpuji tame Diphu BJP po kalite. Neli harong Langsoli-et along BJP po. Langsoli-et di. Nangli ta si non abang ke matha. Oh, oh. Nangli lason la fast food akulat jongsi nangli bi pulote komat jongsi fast food nangselam pitha pulote menmen ko-an minute pen nangpatang unji? Ini la item aling lo, ini ke la chow, ini lahai pudangte. Ini ke lahai utang sini si bi bomba tadi. Lahai ini ready lap lo pudangte ini ke 2-3 minutes lo kang bom ke patang. 2-3 minutes mane hala dak ke mane monit atum adhok atum ke ma ke dopikji ma di ke adhok atum ke la vantha la vantha nang bonai pi serang atum ta do-oi ma di di. Nangkethan atum aphan, sir atum aphan pi kero pi tong lo nangli? Sir atum aphan choro pik lo. Alanglitum mesen pen nangkethan nangpachini, ne thek nai pu pen nelitum aphan lahai asai nangkethan apot choro kala. SBI pen sponsor atum aphan ta choro pik anlo alanglitum kematha mane, unemployed atum aphan lahai than tangte ali doji pu pen. Lahai kepacharli pon abatai kipi apot choro pik lo latum aphan ta. Nanglitum, nangliphan nangkethan vek asar amen pu ik tha. Sarkiri Bey. Sarkiri Bey di. Oh, normally, normally di, ladak abang ke alanglitum hedi. Tinggal hai kan tang hai hai lo ke non ke, setiap apor lo pini abang ke hedi. Alanglitum hedi 8 days ta ladak hedi training kethan la fast food hedi. Alangtum la momo keselam, lapen pini burger hai selam hedi alanglitum aphan than la der lo. Ke non abang ke, arni kasalamat pi hem chedam apor lo. Kardom sir. Dei ho. Amat ladak nanglitum along neli nangkahumri abang ke lalo, nanglitum ladak pen la sakuri kave lahai atum aphan nanglitum la training kethan penang an atum ladak nangcharlidun lo lapen ladak RCT aputhak nangli asap subak thandunji ma puson? Acha, neli latum RCT pu, tar mane Rural Self Employment Training Institute pu. Athe ladak mane sponsor abang ke SBI pensi sponsor. Mane a district tin si belek belek atum si bang a bank atum si bang sponsor kuriri. Lasi laso a training abang ke mane central pensi sponsor. Lasi netum training kipi, bana bi ananta netum free training si pi. Kecho kejun ladak kedo kethak sok free si netum kipi. Unemployed youth atum aphan si netum bisi mane target kuri. Juntu central government pen ahin pen ateng pen ke, alanglitum aphan si netum mane la, mane jongjong pen amethang self employed chikuri aphan si laso institute abang khuli lo. Athe sakuri kipi ke mane isi saturated ta ho, isi un-edet kipi adha pe pide anchot titi si pi-un. Lasi mane la emethang si ajat tame business ahin tame ajat ahin tame ilitum keklem aphan ladak training along itum skill pen lapen hala entrepreneur development program pu asi alogot add dundun. Lasi belek adim along pen a training pen itum a training along abang ke masa do difference ta do. Lapen ladak pen kedam pen bote self confident kono ajat kono la dokok titi itum thekdun longlo. Lapen itum arta ke 18 to 50 years angbong si itum training kethan tha. Lapen Aadhaar ne, Aadhaar ke dovek nangji. Athe Aadhaar compulsory lo, ladak registration pini kuri long Aadhaar si kenai. Lasi anke lapen laso training ta nelitum do nikep pen 34 days. Tar mane chiklo jon sose chot laso training ta dodo lapen laso a training along nelitum koson lo pupo, ningkan hini aphan ke nelitum latum aphan monitoring kuri nangnang. Lapen settlement pon aniyom dokok apot. Lapen alanglitum me jodi loan en ingtung putame netum alanglitum aphan hu lake train ahut si kosonsi kachingkidun nangji ma bank ahin along pen lahai training ta pidun. Lapensi netum loan mo a project pen neta bonai pipo. Alanglitum pen netum loan kipi mane hala bank along konat a bank alongsi nangtum ke-en dam kangtung ma. Halaso adim along netum laso documents hai pathai damsi alanglitum humri dun nangpo. Lapen jodi pine pine chokche putame nelitum haladak kerapdunji avarsai ke netum ta klem un-edun. Lapen laso a-meeting nelitum Principal Secretary Council hedi, Principal Secretary alanglitum pensi netum meeting dodo. Lasi mo mane a bank atum tame mo la kipipe tang ho ajat pini ne kechenam pini ne do pulote. Lata netum Principal Secretary ahin along pensi haladak meeting alongsi laso alam netum pini pensi la Principal Secretary si alanglitum ta action en pi alo. Training. Lapen sir ladak ke kopipi training abang si kethan thanlo sir la? Training abang nelitum 70 ta do. Training a-scheme he. Oh, scheme. Lasi netum abang actually ke awareness camp pu rong atin si dam nangji. Mane haladak awareness camp kipi nangji mane hala rong rong dampo, hala monit atum kopipi si ke interest ma. Halaso ateng pensi netum training abang ladak ningkan isi pen isi bonai nangji mane. Lasi la rong pen damde pulote netum ta hala rong along kopipi si training ke-en kangtung ma lapen rong along kopisi keme ma. Halaso ateng pen kachini jokpo, ihak abang kerure dam ta dokok titi. Lasi la awareness camp pu abang si jok tame rong asor pen tame la youth atum pen ilitum aphan nanghang pu tame netum ladak pen damsi. Haladak awareness camp pisi, haladak masi netum registration kuripo. Kopipi a-training si ke-enji ma pu laso ateng pensi, mo ladak kevang ahut abang ke netum kehang pen ta joichet po. Lasi la awareness camp abang ke un-an ke rong pen tame ilitum aphan nanghang ot, nang invite noi. Lapen haladak ke arrange adim ang pine hala ke sagi jun pine ta netum dak pensi sok nangpidun si eji. Lasi mane hadak abang athai theklong te choklo. Athai biar lo. Thek nangpo, la light a-provision he. Oh, charging pine ne aphan la do nangpo. Laso ateng pen netum la laptop ponpo, project unde projector cheponpo. Jodi halatum rong le do pu tame la projector ahin pen netum paklangpo. Haladak masi discussion pu nangji mane. La bo pen bo rural youth atum aphan hedi. Laso a-meeting along pensi anangtum netum application pipo. Anangtum kopipi si kecharli kangtung ma laso ateng pensi netum la training abang ke ningkan isi pen bonai pensi training pipon bom nangpo. Halaso center along mane monit thang along bang ko-an bak chetong nangji sir? Isi center along pen jongsi bipon nangji pulote. Bang, ano bo, 20 to 30 jon. Oh, lapu-an bak do nangpo. Ong, me-ong la he. Ong, me-ong lapu-an lapen kedovek nangpo. Lapen un-an ke ne self help group atum abang si aru target kekuri ri. Self help group atum abang ke latum abang ke tangka pine ta longpikpik apot. Bank along pen latum aphan ke mane hala kopi a-business si keklem ma pu. Laso arong netum jodi kedam pen awareness camp along le jodi alanglitum pen koson lapu chingki long rapet kosonte, anangtum ta laso tangka pen abang ke pipi business keklem mesenji aphan, keklemji aphan anangtum ta mesenpo koson neli matha. Anke sir, la non ason training center along kaprek ta ako kakhuli damji ason do ma sir? Oh, itum la a-district tin si isi isi khuli do. Lasi West Karbi Anglong ta itum non kekhuli dampo. Non adim pini ne chingki bomlang lapen longle abang ke hala Dongka Circle lapen si netum aphan ai PK Boithalangso along si arrange nangji pu. Oh, Boithalangso along. Boithalangso along. Ladak si anangtum longle nangpi. Mane Dongka along masa bo longle kelong si sakchet pu masi. Itum hala Boithalangso along si kelong. Lasi laso non het la netum laso loan, la to hala land documents pen kelong. Laso ateng pen hala central government pen si laso fund nangji. La building pine ikim pen po. Emethang a-building along si aru training klempo. Lapen non hadak klembom ako, jodi aru building itum haladak chingki bom do, municipality town clerk pu do, la somopo, Dongkamukam angbong ala town along si do. Jodi haladak ta kechingki, jodi mane la monthly koson lapu la rent pine ne kechingki le jodi success pulote, itum la training abang hadak pen ta start pon thupo pusi, itum mane chingki bom la. Choro piklo sir, lapu-an nangthan pachinidun thek apot. Thank you. Pilo ni non paroi toi ke? Blouse. Blouse dei. Blouse wala ahuk he. Ahuk ke bonai. Anke ni la non hedi ladak la tailoring kacharli atum la bang ko-an do sopen? 35 candidate do. 35 candidate. Konat arong pen lo dak ke? Rongmongve do. Ke hello nai na pen lo? Rongmongve pen Balipathar. Chokihola. Chokihola. Kahelo nai, kahelo nai. Lahai atum aphan abangke nangli si kethanlo ke di. Oh, neli la si kangtip pen ha keroi. Oh. Anlo ke di. Oh, lapulo. Matu kangtip keroi kalilo he. Oh, oh, oh. Ladak la machine parts kopi pi ma, pen machine la henu dak ke koson ma kechipon nai lalo. Ladak pen ke cutting pen chenglok measurement lo, stitching anlo, anke ako kulang vastu chitrakala pu hand embroidery lo, hand painting lo, lahai ta neli than ko pika. Amat la nanglitum aphan abangke heloving pen ke bang atum ke koson latum aphan ladak kedo athai thik pima mate. Oh, oh, oh. Ini non ko abangke laso building abangke emethang kali po hedi, rented lang mati. Lasi non ko ke la student atum aphan abangke hotel si pado. Hotel. Oh, Matri Hotel along si pado. La amethang, la kedo anam abangke amethang atum poisa pen ma mate. Kali, kali, kali. Dak pensi, dak pensi pila bodi. Kecho kejun lahai sob lo. Sob lo, A to Z. Anke ladak abangke nikon anlo la non son training epipi ke? Ladak cutting tailoring abangke 30 days, anke ako parlor ta 30 days, lapen vastu chitrakala ta 30 days. Baki ke la nikre hini lo, nikep lo, lason jat lo. Anke ladak abang lahai atum aphan tanglam de certificate ke pidun ma? Oh, pidun, ladak pen la RCT pen ta ekta certificate dolo, pen la Root City pen ta isi certificate dolo. Anke la non la charlibom atum aphan abangke non mentu si jutpo latum aphan abangke? Latum terms ke? Abang 3 tarik exam po. 2 tarik anke latum do. June, oh, June 3 along te June. Exam po di. Oh, June. Anke latum aphan tangdetlo pulote ako akimi atum lo bo? Akimi atum lo. Ako akimi atum jongsi nangcharlidunji pulote kosonsi nanghumri nangpo ladak? Ladak nanghumri nangpo, ladak la RCT along, RCT along vang nangpo, anke ladak do la office sitting atum along ladak pen form endun nangpo, nang apply tame. Kalang di, ladak vang nangpo, charlidun pulote ladak vang nangpo di. Oh, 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 oh. Deng ya di. Ke, Chokihola so rangsil lo. Hala lapu ke ho? Oh, hala angbong milong abangke, Rongmongve pen. Malo Rongmongve ke, pu alangli lo ma ho? Neli Chokihola so. Chokihola. Oh, apu ya di. Koson karjulong pensi nangli ladak an nangcharlidun longpo lo? Nelitum ke ladak self help group akethe atumsi nang contact lo, anke ladak lason lason na facilities do, charlidun thak lason. Nanglitum abang raprap, nangcharlidun raprap abang ko-an do sap ya? Nelitum ke abang kethom. Oh, bangkethom do di. Bang. Lapen nangli la theklo pulote konat ne kulat song chungku damji nangning hang ma mate koson jat? Non ye la-an matha bon pelang ta mo phi phi. Mo non phi. Oh. Bang ho? Sini ke dak. Na asor ne? Matipung dak. Matipung. Matipung asor Rongkimi pen di. Nangli non ke pisi roibom lo? Ne blouse si ke roi. Blouse roibom di. Nangli ke la pine college pen vangpet titi yat ma? Exam dak dopo, anke dak 11 along si nangli lo. Oh, ba nangli pan chepaduk lo di, adap ako abang ke college dampo, anke ladak abang ke jo son son charli ponpin di. Oh, aphrangsi amen kopi lang ne di, amen. Merlin Sinarpi. Merlin Sinarpi di. Mainly ladak kan sob block pen ke bang. কি চিলাইছে ভণ্টি? ব্লাউজ চিলাইছে? আপোনাৰ কি নাম আছিলে? অ, ক'ত হয় ঘৰটো? ধানচিৰি। ধানচিৰি। অ, তোমাকে ধানচিৰি pen হয় এটা মানে। Pani, lake current pen lo ke di. Hela? La current pen, current lo. Oh. Pen, lapu ta me. Current avedet ta me ma? Hedi, laso a-bell dam he ho. Oh, oh. La khuli chok nangpo. Point ke, laso not long he, thon chokpo. Ko methang methang pen. Lasi nanglitum jongsi hedi, ladak nangcharlidun ingtung pulote, fast food nangcharlidun ingtung pulote, lapen tailoring nangcharlidun ingtung pulote hedi, ladak nanghumri ingoi, ladak bojar branch along abang SBI along hedi, anke athak abang ke ladak pen Canara Bank lo, lapen ladak abang ke hedi fast food kethan abang ke labang Sarkiri BC alangli abang ke fast food ahin abang ke kethan lo, lapen tailoring ahin abang ke alangli ke abang hedi, ilitum angjir lo, Lerbon Terangpi alangli abang si than ponlo, lapen ladak abang ke tailoring along abang hedi, ladak abang ke 30 days, ladak a-course hedi, anke exam dopo, certificate pipo, lapen la fast food atum abang hedi, 8 days, 8 days achok 10 days, pine 12 days lason iti, latum abang hedi, fast food atum abang hedi, lapen ladak director abang ke hedi, Rajiv Ingti, ilitum asar, ilitum sob Karbi side ilitum marli. Nangtum si dak vanglo pulote hedi, nangtum kecho kejun hedi, sob ladak longlap, lapen ke dak kedo kethak athai hedi, nangtum sob tangka pi nangne lo, sob akejoi lo, lapen certificate longji nangtum. Lasi hedi, padar depin me hedi, nangtum kacharli kangtung atum hedi, ladak nanghumri ingoi. Lasi laso video abang hedi marli, lapu-an chotlo. Si domi thakmi sopan ta dei ho, kurvangthu dei ho, bye bye dei ho, mo kaprek video along chetongthu nang dei ho, bye bye.